Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Yulianto Wahyu Tomo akan membuat program dengan menggunakan CX Programmer, yaitu mesin cuci mobil otomatis, dan juga nanti desainnya dibuat dengan CX Designer. Alat dan bahan yang diperlukan untuk membuat mesin cuci mobil otomatis yaitu push button start dan stop, kemudian sensor, lalu spray valve, brush motor, dan juga motor conveyor. Prinsip kerjanya sederhana, yaitu ketika push button start ditekan, maka spray valve akan membuka, kemudian motor conveyor akan aktif dan menggerakkan mobil masuk ke dalam mesin. Setelah masuk, maka sensor akan mendeteksi adanya mobil. Ketika sensor sudah mendeteksi adanya mobil, maka brush motor akan aktif. Brush motor akan berhenti jika sensor sudah tidak mendeteksi adanya mobil atau mobil sudah keluar dari mesin. Dan jika push button stop ditekan, maka motor conveyor akan berhenti bekerja. Langsung saja kita buat programnya dengan menggunakan CX Programmer. Pertama-tama kita tekan file, kemudian new project, kita pilih device tipenya CP1H. Kita beri nama mesin cuci mobil otomatis. Lalu kita oke. Teman-teman, kita buat untuk push button start. Saya lebih suka menggunakan classic input mode. Kita buat push button start dengan alamat 0.00, komen pb start. Lalu untuk output dengan instruksi keep, keep 6.00, kita beri nama internal relay start. Lalu kita juga menambahkan untuk push button stop dengan alamat 0.0001 pb stop. Lalu kita hubungkan. Selanjutnya kita buat kontak IR start. Jadi kontak dengan alamat 6.00, lalu kita tambahkan pulse agar bisa untuk mengaktifkan buzzer secara otomatis. Jadi kita buat kontak P underscore, kita beri waktu 1 second. Lalu untuk outputannya yaitu buzzer 100.00, kita komen buzzer. Lalu di sini kita juga menambahkan untuk counter dari buzzer sendiri agar buzzer tidak menyala terus. Jadi kita buat instruksi CMT 000 agar 4 kali pengulangan. Kita beri nama CMT buzzer. Lalu di sini kita
kita tambahkan untuk penguncian dari buzzer dengan kontak normally close C0000, enter. Dan juga kita tambahkan untuk push button stop 0.01, enter. Gabungkan. Selanjutnya kita buat untuk outputan dari conveyor dan spray. Jadi kita tambahkan untuk kontak IR start 6.00, lalu kita tambahkan juga kontak counter C0000 dari buzzer. Lalu kita tambahkan output O100.01, kita beri nama conveyor atau motor conveyor. Di sini juga kita buat output untuk spray dengan alamat 100.02 spray. Setelah itu kita buat untuk sensor. Untuk fungsi sensor sebagai mendeteksi adanya mobil. Jadi dengan kontak 0.02 kita beri nama sensor IDD. Lalu kita juga menambahkan untuk instruksi differential up DIFU dengan alamat 601, lalu diberi nama internal relay detect. Lalu di sini juga kita tambahkan untuk differential down. DFD 602, kita beri nama IR finish. Selanjutnya di sini kita buat indikator dari sensor sendiri. Di put 100.05 kita beri nama lamp. Selanjutnya kita buat untuk menyalakan brush. Kita beri IR start 6.00, kemudian IR detect 6.01, lalu kita buat kontak normally close dari IR finish 6.02, 6.02. Kemudian selanjutnya output yaitu brush 100.03, kita beri nama motor brush. Selanjutnya kita buat penguncian di sini dengan kontak 100.03, lalu kita hubungkan, kita konekkan.
Selanjutnya yang terakhir yaitu untuk lampu indikator finish. Kita buat kontak di sini IR finish 6.02, kemudian push button stop. Push button stop di sini kita buat permalit close 0.01 dan juga push button start atau kontak start 0.00. Lalu output 100.04 dan kita beri nama lamp finish. Lalu di sini kita buat penguncian atau kembali, jadi dapat kontak 100.04. Kita enter dan kita konekkan. Lalu di sini juga kita tambahkan untuk tombol penguncian atau tombol kembali. Jadi kita tambahkan untuk kontak IR finish 6.02. Kita konekkan dan di sini juga kontak 6.02. Oke, langsung saja kita coba untuk programnya. Kita coba, kita tekan untuk push button start. Ketika push button start ditekan, maka buzzer akan menyala 3 kali, kemudian berhenti dan juga menyalakan motor conveyor dan juga spray. Lalu ketika sensor mendeteksi adanya mobil, maka lampu indikator untuk sensor akan menyala dan juga menyalakan brush. Ketika sensor sudah tidak mendeteksi, maka lampu finish akan menyala. Lalu ketika push button stop ditekan, maka conveyor akan berhenti bekerja atau mesin berhenti bekerja. Untuk program sudah selesai dibuat. Selanjutnya kita akan membuat untuk desain dari mesin cuci mobil otomatis ini dengan menggunakan CX Designer. Ini untuk tampilan awal dari CX Designer. Kita tekan file, kemudian new project, kemudian penempatannya, lalu kita beri nama mesin cuci mobil otomatis. Kita oke. Selanjutnya kita buat desain dari mesin cuci mobil otomatis. Kita buat dari gambarnya terlebih dahulu. Terlebih dahulu kita tekan bitmap, kemudian kita klik 2 kali, kita cari gambarnya. Untuk gambar pertama yaitu mobil, kita open, oke, dan kita sesuaikan.
taruh gambar lagi, yaitu gambar dari konveyor. Kita oke. Dari motor konveyor. Kemudian selanjutnya buat dari spray. Untuk spray sendiri gambarnya seperti ini. Nah, terus kita buat ketika sensor mendeteksi adanya mobil. Ketika sensor mendeteksi adanya mobil, kita beri gambar ini. Lalu yang terakhir yaitu untuk brush, gambar brush, motor brush, gunakan ini. Kita oke. Selanjutnya kita buat untuk lampu dan juga push button. Pertama-tama kita buat push button. Di sini push button start. Button start. Kita oke. Kemudian push button stop, kita copy saja. Selanjutnya kita buat lampu indikator. Yang pertama lampu indikator dari mesin, bahwa mesin sudah ready atau siap digunakan. Sini bebas warnanya, tapi saya lebih suka untuk warna biru. Oke. Sebelumnya kita beri label atau kita beri nama. Di sini kita beri nama star. Oke. Dan ini button stop. Kita
edit dulu. Times New Roman. Oke. Dan di sini cukup kita beri keterangan ready. Kita oke. Oke, selanjutnya kita copy saja. Selanjutnya untuk buzzer kita beri nama buzzer. Kemudian untuk conveyor sendiri kita buat label conveyor. Kita oke. Selanjutnya kita buat untuk spray. Kita beri label atau nama spray. Lalu untuk sensor kemudian brush atau motor brush. Kita oke. Lalu kita juga membuat di sini push button atau keterangan jika sensor mendeteksi adanya mobil. Kita beri warna biru muda. Kita oke. Kemudian di sini juga kita menambahkan lampu keterangan finish. Kita oke. Kemudian kita beri warna kuning. Kita oke. Selanjutnya yaitu kita memberikan alamat pada setiap push button, setiap lampu. Untuk memberikan alamat, kita buka program terlebih dahulu. Ini kita matikan. Untuk start sendiri 0.00. Start 0.00 sudah benar. Kita oke. Kemudian stop
stop 0.01. Oke, kemudian ready atau siap, mesin siap berarti kita gunakan yang ini, CNT buzzer atau counter dengan alamat 0000. Kita ubah terlebih dahulu, kita ubah menjadi counter CU dengan alamat 00. Kita oke. Kemudian buzzer dengan alamat 100.00. Kita oke. Lalu conveyor dengan alamat 100.01 dan spray 100.02. Dan spray 100.02. Selanjutnya push button atau ketika sensor mendeteksi. Jadi 0.02 kita buat alternate. Kita oke. Selanjutnya lampu indikator dari sensor yaitu 100.05. Kita oke. 100.05. Selanjutnya brush sendiri 100.03. Oke. Dan yang terakhir lampu indikator finish yaitu 100.04. Oke. Selanjutnya program siap dijalankan. Kita coba jalankan. Kita tes. Yes to all. Kemudian connect to CX simulator. Kita start. Kita tunggu dulu. Nah, ini untuk programnya, untuk desain yang sudah dihubungkan. Coba kita lihat programnya. Ketika tombol start ditekan, maka buzzer menyala selama 1, 2, 3 selama 3 kali. Dan mesin berjalan, conveyor berjalan, dan spray juga berjalan. Ini conveyor dan spray. Lalu ketika sensor mendeteksi adanya mobil, maka lampu indikator dari sensor akan menyala, kemudian motor brush akan juga menyala. Ketika sensor mati, maka lampu finish akan menyala dan semuanya mati. Ketika tombol stop ditekan, maka lampu finish akan mati. Kita coba sekali lagi. 1, 2, 3 kali. Kemudian sensor
tekan lagi, nyala, kemudian kita matikan. Ini untuk desain dari mesin cuci mobil otomatis juga sudah selesai dibuat. Selanjutnya kita akan buat wiring diagram wiring dari mesin cuci mobil otomatis ini. Kita close dulu. Kita matikan. Kalau saya membuat diagram miringnya biasanya dengan AutoCAD. Sebelumnya saya sudah membuat gambar dari wiring diagram. Kita open saja. Gambar cuma seperti ini. Jadi kita lanjutkan untuk membuat wiring diagram dari mesin cuci mobil otomatis. Kita lihat untuk programnya. Untuk bagian atas digunakan sebagai input dan bagian bawah digunakan sebagai output. Lalu kita lihat untuk push button start yaitu 0.00 dan push button stop 0.01. Jadi di sini kita hubungkan untuk push button stop dan start. Kita buat instruksi mid 00 kemudian untuk 01 mid agar bisa berada di titik tengah. Lalu kita buat untuk lambang dari tegangan AC. Tegangan AC sendiri kita buat lingkaran. Seperti ini. Dan untuk membuat gambar AC kita buat setengah lingkaran. Kemudian kita instruksikan trim. Lalu kita copy. Kemudian kita rotate. derajat. Selanjutnya tinggal kita pindahkan dengan instruksi move. Ya, sudah untuk lambang AC. Kemudian kita hubungkan dari untuk L1 dan L2. Tekan mid.
sudah, lalu kita beri keterangan untuk AC dan juga keterangan untuk 220 volt. Selanjutnya kita akan membuat push button. Kita beri channel. Oke. Kita copy, kita buat dulu commit, dan kita move agar berada di titik tengah. Lalu kita trim. Dan kita buat menjadi satu grup. Lalu kita beri warna kita beri warna hitam. Oke. Selanjutnya kita copy. Di warna hitam. Dan kita copy. Untuk tombol push button sudah selesai. Lalu kita buat keterangan push button. Sudah. Kemudian untuk push button sendiri dihubungkan dengan negatif. Sebelumnya kita buat seperti ini dulu. Ini. Kemudian kita hubungkan.
Ya sudah. Lalu kita beri warna. Untuk bagian ini kita beri warna biru. Ya sudah. Kemudian selanjutnya untuk bagian output. Sebelumnya ini kita hubungkan terlebih dahulu ke fasa. Fasa yaitu yang di sini. Ya sudah. Selanjutnya kita menghubungkan untuk bagian dari output. Output sendiri di sini menggunakan output dari 00 sampai 05. Tekan mid. Jadi kita menggunakan dari 00 sampai 05. Kita buat jalurnya terlebih dahulu. Lalu 02. Untuk 02, kemudian 03, untuk 03, lalu 04, buat mid. Dan yang terakhir 05. Lalu di sini kita buat untuk indikatornya sendiri.
sensornya sendiri seperti ini. Kita move dan kita pindahkan, lalu kita copy. Dua, tiga, empat, lima. Lalu untuk semuanya, karena tegangannya bisa dibuat dengan tegangan AC, maka langsung dihubungkan saja dengan AC 220 volt. Nah, di sini kita copy saja agar biar lebih cepat. Udah, tinggal kita beri keterangan pada masing-masing indikator. Untuk 00 sendiri kita lihat pada program 100.00 yaitu buzzer, dapat buzzer. Kemudian kita copy, sebelumnya kita rotate dulu, rotasi 90 derajat, dan kita copy. Tuh. 2, 3, 4, 5, dan 6. Ya sudah, kemudian tinggal kita ganti nama. Dan untuk 100.01 yaitu conveyor dan 100.02 spray. Dan ini 100.01 conveyor, lalu untuk 100.02 spray. Kemudian kita lihat untuk 100.03 itu brush, 100.04 lamp finish, 100.03 brush, kemudian 100.04 lampu finish, lalu yang terakhir 100.05 yaitu keterangan lampu sensor saat mendeteksi adanya mobil.
lem sensor. Jadi untuk lampu sendiri kita beri tanda silang. Kita beri tanda silang. Kemudian selanjutnya kita rotasi 45 derajat atau dengan instruksi rotate 45. Oke. Kemudian kita lanjut dengan mengcopy tanda silang, yaitu pada lem finish dan buzzer. Kemudian untuk conveyor, spray dan brush kita beri lambang, kita beri simbol M atau motor. Satu, 2, dan 3. Selanjutnya di sini kita masukkan, kita beri simbol AC 220 volt. Kita copy, lalu kita hubungkan, tinggal kita beri warna. Untuk tegangan positif yaitu warna merah, tinggal kita beri warna merah, dan di sini juga kita beri warna merah. Lanjut, dan untuk pembuatan ini bisa saya ulang dengan untuk persegi 3 kotak sini, kemudian kita tambahkan sini, lalu selanjutnya tinggal kita trim. Selesai untuk USB nya, untuk masukkan USB. Jadi ini adalah gambar wiring diagram untuk mesin cuci mobil otomatis dengan menggunakan PLC Omron yang diprogram dengan CX Programmer, kemudian didesain dengan CX Designer, dan untuk gambar wiring diagramnya dibuat dengan AutoCAD. Terima kasih, sekian video dari saya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.